Bon dia, bon dia, bon dia. N staba ta pasa la na kel avenida na ladu Sukupira i N nota ma ka sta ninhun di kes vendedera na kel lugar. Nton, N bai pa pesoas, N fla si, Abo un di kes bendedera? Es fla, Mo, es sta tudu sukundidu pa kes ladu li, es ta spera so pulísia munisipal sai pa es torna volta. N fla, É? Kantu ki N vira, N odja pulísia. Nhos odja es vídiu li. Ta parse li ária vaziu i ta parse pulísia li sin. N odja kel kau vaziu, N odja kel kau ku bankus pa algen xinta. Kel kau e fika bunitu di kel manera la, má ta due-m tanbê pa un otu ladu fla si, Men, kes algen ki ta sta xintadu li sin ta vende, es sta ta kóre di pulísia sima ke dróga ki es tene, sima ki es tene kuzas eradu ki es sta ta bende. I munti di es é kel-la ki é ses ganha pon. N ta fika tristi sin, ka ten komu ka fika tristi. Ka ten komu o ka fika tristi o ki bu ta odja un mudjer ta sukundi tras di un paredi, ta liga pa se amiga ta fla, amiga oji ka bu ben, ou bai pa otu kou, ou kudadu pamodi pulisia sa sa pa ladu li, dja es ben. I resentimenti, a dias li, Polísia Municipal toma toma mudjer ses ses kuzas ke ta vende, senhora di tantu stress xatia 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 entra na un kolapsu ban kapri kai panha ataki da da ataki na meiu di strada. Nton kel kuza la ta due ta due pamodi é ka é ka un kuza si uma difisil di ser resolvidu é simplis é simplis i ami nta atxa ma Mai vendedera di tumati, masan, laranja, kóre di pulísia sima munti rapazinhus ki sta na kuza eradu sa ta kóre di pulísia. Kel-li é noia, é tristi. Odja, ka nu ben riklama sô riklama, pamodi kel pulísia ki sta la, el sta faze se trabadju. Munti di es é fidju di bendedera. Você entende? E munti des é, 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 é algen ki simplesmente tanbê krê odja un praia siguru. É klaru ki ten tanbê algen ki sta la só pa saláriu. Nton, gentis vendedera sa ta faze ses trabadju ki es ranja pa ses kabesa pa pode da un sustentu pa família, má kes pulísia tanbê sa faze ses trabadju. Manera ki es ta faze-l, N ka ta konkorda? Klaru ki N ka ta konkorda. N ta atxa, N ta atxa kovardia própi ku un sinhora pa toma-l Txeu bês se ganha pon. Izisti munti kau ki pulísia munisipal divia staba ta vizita. Sinseramenti, é ka es ki é fiskal ou ou ten un otu órgon ki ta fiskaliza kes otus kuzas. N ta atxa ma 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 kel-la ki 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 ta kaba pa faze pesoas fika un poku xokadu ku kel situason, pamodi ten munti otus kuzas ki es podia sta ta faze. Mi N ka sen fla li. Es, es ten ki faze ses trabadju di investigason ba diskubri. Ma, ta due, ta due, ta due, ta due txeu, ta due rei di txeu. Ten un komentariu di Crazy for Biology aka Family 2932 ki N atxa super interesanti xa-m le-l li. Un kuza é sertu, nu ka ten merkadu ku bons kondisons pa un tipu di produtu. Imajina un país sima Kabu Verdi, Bon país pikinoti ki ka ten munti algen é muitu fásil kontrola tudu kes problema pa governus i asosiasons vistu ki sa ta falta un organizason la di riba pa baxu, di asenbleia pa kamara i pa pesoas. Nu ten pesoas kualifikadus pa kela, nes kazu pesoas ku studu i vizon, organizason pa tenta muda sena. Axu ki é fla ma nu ten ki ten, nau nu ten. Guvernu ten ki kria métudus i N sabe ma ten kabuverdianus kapaz di faze kel trabadju la. Má infilismenti nos guvernu tene poku ideia i sa pensa so na algus maioris en ves di rizolve kes pekenu problema ki é más fásil. Nunka ka ta ten avansu di altu pa baxu má sin di baxu pra sima. Organiza u ki é más fásil i tenta faze Kel ki é más difísil dipôs. Men, N ta konkorda ku txeu kuza ki el fla li, N ta konkorda ku tudu kuza ki el fla na kel komentáriu li. Pamodi, odja, maior prubléma é organizason. Nu ten ki sabe organiza kes kuza. Óra ki bu fla, ah, bu ten ki bai la na merkadu, merkadu Plató ka ten spasu más pa algen. Ten un merkadu pa déntu di Sukupira. Ten ki ten algun otu forma di kuza. I tudu kes merkadu ki sa ta fladu ma kel-la ki kel opson ki algen ten ki sigi é merkadu ki sta super lotadu. Ten ki parse algun otu soluson. I N ta konkorda ma ya, nu ten ki faze kel kuza más báziku, organiza dipôs faze kel kuza más difísil. I óra ki N ta fla faze kes kuza más báziku, man, N sta fla djobe algun forma di regulariza kes algen la. Djobe algun forma di fla-l, odja, bu ka pode ultrapasa kel distánsia li pur enkuantu, é, ô ten kel taxa li ki bu ten ki paga obrigatoriamenti, semanalmenti ô mensalmenti. É, ten kel otu kuza li ki bu ten ki ba faze. Nu ten ki ranja algun manera i non só txiga ben na es pôs ta kóre. N ta kridita ma ya, ma ten alguns ideias ki es tene. Klaru, ten ki ten ideias, má odja kes algen ta kóre asi, man, nen bandidu ka ta oia pulísia pa kóre si pamodi es ta xinti más siguru ki kes sinhoras la. Bu sta intende? Ten ki ten algun otu forma, pamodi, odja, si kel kuza la tiver algun forma ki ki é benéfiku, ki é profíkuo pa tudu dos ladu, kes algen ta aseita. Dja tevi vendederas ki fla, nhos fla-nu mo ki nu ta faze, nu ta ba faze. Ten vendedera ki dja fla isu, si ntende? So ku sta kóre nau. Má, N ka krê ben kritika só trabadju di pulísia munisipal, pamodi kel-la é ses trabadju, es ten ki faze isu, si ntende? Nton, pontu li é un dizafiu. Pesoal, já ki gentis ka ten ideias, nu poi xis ideias li na komentáriu. Nu ta panha, nu ta kria un lista di ideias i nu ta faze algu, nu ta faze kel, kel, kel lista di ideia bai ti txiga nes, di un forma ô di otu. Pamodi nos é crazy, bu ntende? Dja sta bon di só reklama, nhos da-nu ideia tanbe. É nos.